Bienvenidos a esta guía técnica sobre Dyson. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico gratuito y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a hablar sobre un problema común que muchos usuarios de Dyson experimentan: el ruido raro y la pérdida de succión. Este síntoma puede ser causado por una obstrucción en el sistema de filtrado o por el desgaste de algunos componentes internos. Si no se repara a tiempo, puedes acabar dañando tu aspiradora de forma irreversible, lo que podría resultar en un coste mayor para su reparación o incluso en la necesidad de comprar un nuevo dispositivo. Para llevar a cabo esta reparación, necesitarás un destornillador de estrella, un destornillador plano, un cepillo suave y, si es posible, un compresor de aire para limpiar los filtros. Empezaremos abriendo la carcasa de la Dyson. Asegúrate de desconectar la aspiradora de la corriente y de que esté completamente vacía. Utiliza el destornillador de estrella para retirar los tornillos que sujetan la parte trasera. Recuerda guardar los tornillos en un lugar seguro para no perderlos. Una vez abierta, revisa el interior y localiza el filtro. Es común que se acumule polvo y suciedad en esta zona, lo que puede provocar ruidos extraños y pérdida de succión. Desconecta el filtro con cuidado, utilizando el destornillador plano si es necesario. Si ves que está muy sucio, puedes limpiarlo con el cepillo suave o, si tienes un compresor de aire, darle un soplo para eliminar la suciedad acumulada. Si el filtro está dañado, será necesario reemplazarlo por uno nuevo. Para ello, asegúrate de adquirir el modelo correcto compatible con tu Dyson. Coloca el nuevo filtro en su sitio y asegúrate de que queda bien ajustado. Antes de cerrar la carcasa, es recomendable hacer una prueba para verificar que la aspiradora funciona correctamente. Conecta la Dyson y escucha si el ruido ha desaparecido y si la succión está de nuevo en su nivel óptimo. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Para evitar que este problema vuelva a ocurrir, asegúrate de limpiar regularmente el filtro y los cepillos de la aspiradora. También es recomendable no aspirar objetos grandes ni húmedos, ya que pueden obstruir el sistema. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.